Ni sa bula vinaka, ni sa bula vinaka na wekada. Bula. Vakarorogo tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai. Ni bula, ni bula. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai ena Viti FM 92.2 FM. Dua tale na yakavi ni veidredrevaki ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei qo sara ga, qo sara ga qo. Oi! Na biscuit sara ga qo. Baker's Fresh, love the taste, breakfast crackers. Totoka voti. Kevaka iko na lako i na sitoa mo laki volia na kemudou bisikete, raici koya, koya sara ga qo. Io. Vinaka. Ko na kena mataqali sara ga qo mo na volia na Baker's Fresh breakfast crackers ka veitokoni tiko vei keda ena Dredre Ga Mo Cegu. Totoka. O koya na kena pakete vaka iko na sega ni rawa vakadua ni calata. Kena roka sara ga qo. O nanuma de dua tale na iloloma. Sega. Kena irairai na kena iolo. O koya raica na kena itaba toka i cake qo, Atu, ni sa boro toka vua na peanut butter. Qai tale vua na jamu. O jamu, me dua na bisikete qo. Io. Mo boro i cake vaqo na peanut butter, qai toro tale e dua, qai ubia yani i cake. Mo qai o dua toka na kena bilo ti. Qai draki batabata vaqo. Koya e draki vinaka sara ga ni vakayagataki vinaka kina na Baker's Fresh. Io. Na draki batabata vaqo. Mo gunucitaka e dua na pakete. Iko rawa ni. E dua talitaka me lako vata kei na vuanikau. Iko. Me lako vata na vuanikau. Iko tale. O Tunisia. O Tunisia me kamikami. Iko rawa ni kania taucoko na pakete qo? Sega ni rawa. Oi. Au na gauna dau lala kina nona qavokavoka. Io. Au na kania taucoko. Na cava na bago? Au na pakete bisikete qo, qo e vaka ga e dramica na wai vei au. O. E jina? Io. Ko qo vakadua taucoko. Kena ibalebale o koya sa dua na bisikete. Kena ibalebale me sa na yaca mo vokete. Koya sara ga qo na bisikete ni ko sa gole ena sitoa. Sa laki volia na kemudou bisikete. Io. Digitaka na kena qo. Baker's Fresh breakfast crackers. Io. Veitokoni tiko vei keda ena Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakayadra tiko vei ira eso era dau sema mai vakalevu ena Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tiko vei Meki Chili Vecevece. Vata tale kina vei Joseph Tehana. Marikarita Radini Wailase. Bula vinaka. Unaisi Tupou, vata tale kina rau na wekada qo rau sema sara tu mai Sydney mai Australia. Io. Bula vinaka Salote Kaukau Salaca. Vata kei Simone Cabelawa. Bula sia. Vakanuinui vinaka tu yani vei Ili Raduva vata kei Josaia Cama Babiau. Koya e rairai sarasara sa tiko na gauna qo mai Granville, mai Serene. Qo ira na dau vakamuria na program. Ira na dau vakamuria tu mai na program qo na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Sega tale ga ni guilecava kina kevaka iko vodo tiko qori na basi. Io. Io. Iko sa qai tiko i vale, vakanuinui vinaka tiko yani na loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi, sa on tu na talevoni. Io. Vakavata tu na veidredrevaki ena loma ni basi. Ena igolegole i vale ni sa suka na job ena yakavi vinaka nikua. Io. Au na vakabula tale tu ga yani kina loma ni nomuni veivuvale, sa rairai tevu tiko na Amerikana. Vakarau tu qori na ivakayakavi ena yakavi vinaka nikua. Na kakana cava, Atu, dau kakana vinaka ni draki batabata vaqo? Ko sara qo. Mai ko yau, na noqu na mai vale, na system tu qo. Io. O suka yani qo. Io. Me ka mo suka mai na sigalevu. O vasigalevu. Yakavi sa warai tale na kana. Sa dua ga na bilo ti. Ia, e tale ga vei, vaka tale toka ga vei keitou mai vale, ni sa, io, vei keitou mai vale. Io. Me sa dau caka na kana vakavinaka na sigalevu. Io. Dau ia ga mo Jone, Jone. Ia, sa da kila tiko ga na yakavi na gunu ti, e. Ia, sara ga. Io. E? E via tuvatuva vinaka toka, e budget kina vakavinaka na bula kei na vakayagataki lavo. Io. Io, e so e warai. Io. E so sa vinakata me yadra mada ga mai vaqo na mataka lailai, me sa katalau bulagi. Io. Tara mi taci mada yani, tara mi taci mada yani. Qai sigalevu. Io. Qai vinakata tale qo dua na kuro kari. Dua tale ka bibi. Dua na ka bibi. Io. Ko me sa lai lesu tale mai qo na gunu yaqona na bogi. Qai vinakata tale qo dua tale na ka bibi tale me kania ni bera ni moce. Au so na gauna sa dau tarogi au, sa dau tarogi au, so na gauna sa dau tarogi au. Io. E, iko se tiko na ulumu. Io. Io. Se tiko na nomu qavokavoka. Baleta ni dau vakarau sota ga, au ni qai dau gunu yaqona ya sa masu tu ga na kana sa sega. Au sa qai raica vakamalua e sega ni yaga vei au. Au raica ni sega ni lako vinaka, e vakarautaka mada na tabana ni bula, ratou tukuna ni ca. O kana ni so tubu tiko. Io, meu kana vakacava ni so, au ni dau gunu yaqona, dau dredre sara meu kana, au cata na kakana. Ia, vaka e lomaqu sega niu taleitaka meu kana. Ia, vavia mo kania rawa na kemu qai lai gunu yaqona? Ko sara ga qo rau tukuna tiko gona, meu sa dau kana rawa vakavinaka, baleta mataka lailai ya. Io. Sa dau oti ga ya mataka lailai sa toso mai. Ke sa gunu yaqona tiko, oti sa qai jesi tiko na kemu vakayakavi. O, ya dua na vakasama donu. Io. Dua na vakasama donu, dau taleitaka sara ya. Ia. Io. Keitou. Vale me qai caka na dal, me qai sega ni malumu vakavinaka, kila me ra tu ga vakasorena tu ga. Ia, dau taleitaka. Ni sa vuli mai ko nona malumalumu, ni sa dau mata na yaqona, oti sa lai vakadreti tini tale tiko. Cau tale vakadretaki na me tobu. Io, dua na ka i taciqu. Io. Kakua tale ni dau lai vakayadrati tini yavu tiko ni o sa suka yani na gunu yaqona. Au sega ni tukuna o yau. Au na vosa na vei veitacini qo. Tukuna vaka mai, tukuna. Qo au sa vosa sara ga ni veitacini vei iko. Kakua tale ni dau vakayadrati ira na tina ni gone ni ra sa moce. Baleta ni gauna ni nomu vakayakavi, dodonu mo a tiko i vale, iko qai digitaka baleta gunu yaqona. Kena ibalebale ni sa lesu mai. Io. Vakatakatara ga na kemu kana, kevaka sa vuce sa kania batabata. Kerei mo wili. Io. Au sega ni dau kana ni bogi. Na ka ga niu kauta ga mai vaka me mataka lailai ga. Io. Ko sa dau kidava. Io. Sa vakarau lako. Ni dau cata o tina ya vuna yadra, ni sa dau moce tu. Io. Keda kila ga ra vakabutubutu na gone. Io. Ko qori tamani vakabutubutu. Dua na vuniwai e tukuna. Tovolea mo dau kania na kemu ivakayakavi ni se bera na 8 na kaloko ena bogi. O, ei, au sa na vakamuria sara ga ya. Se bera na 8 na kaloko na bogi mo sa kania na kemu ivakayakavi. Kena ibalebale, iko dodonu mo na vakayakavi mai na 6, io, mamani 6 se 7 na kaloko, me se bera ga na 8. Io. When you go past 8 o'clock in the night, don't eat anything. Baleta? Baleta gone ya ni, io, na cava na ituvatuva, iko sa na kana oti ga, cava iko sa na cakava? Moce. Sa na moce. A raica. Na qai vakacava ko na kakana tiko loma qo? Iko dodonu mo na kania tiko na kakana, mo na yavavala tiko me rawa ni vukea na kena qaqi na kakana. Yeah. Kana ka mada, kevaka mo qai lesu mai na gunu yaqona, qai sorova dua na bowl sui levu. Ni o kana oti ga qai lewe ni manumanu, oti ga iko sa na davo, sa na moce. Io. O koya qo qai qaqi na siga cava? Qo qai oti tu na macawa qai lako mai tuba. Io, koya gona ya. Tovolea sara mo kakua ni dau kana ni sa oti na 8 na kaloko. Kevaka iko via kana, kana tiko ga mai na 5, 6, 7, 8 o'clock, don't eat anything after 8. Vakacava turaga vuniwai na vasigalevu, na gauna ni vasigalevu, so ra dau kana ga vaqo oti era moce. Dau tukuna ga vaqo dua na vuniwai vei au. Tukuna ga vaqo na vuniwai. Matai ni kakana ko vinaka duadua mo na kania ena mataka lailai. When you have a good breakfast, io, your day will be good. Io, so ra dau vuki dua lako na kuro. Ko me vaqo, e? Sa baci kana. Ko me vaqo. Yeah. Breakfast like a queen. Yes. Lunch like a king. Yeah. And dinner like a beggar. O, sa qai matata. Io. Sa qai matata. Kakua ni dau, e so era dau taleitaka tiko me ra kana voro sara tu ga. Io. Na yakavi vaqo me sivia sara tu ga na nodra kana. Oti ga sa ra lai davo e moce, iko kila tiko ni ko vakamatei iko tiko. Io. Veimataka lailai, sigalevu, yakavi, dua tu ga na veimataqali post. Io. King ni mataka lailai, king sigalevu, king ni yakavi. Na nomuni post. Ia sega, dina ni post ya, io, koya e kania tiko ga vakarota na ka ya. Au sega ni kania sara mo kania vakalialia. Io. Au tabaka ga mo vakaraitaka tu vei ira eso. Io. Qo na kakana au vakasaqara, raica na nanoa. Io. Nanoa keitou kana ika. Ika miti sara ga, ika miti, moca. Au talanoa mada vei kemudrau, noqu a gole na Siga Vakarauwai, au suka ga na Siga Vakarauwai. Io. Au na qai talanoataka na segment. Okay, waraka, namaka, namaka qo na italanoa. Segment ka tarava. Io. Au na qai talanoataka kina noqu lai vakasigalevu na Siga Vakarauwai na makete sobu ga e Rago. Vakadua. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.